15 godina. Čekaj, Zorice, da vidiš mene. Da viš plesni nepar. Jer, daj Bože mi nešto kaže, vidiš kako ću ti govorim. Dakle, bez neke frustracije. Ja ću Zorice prosti. Ja ću Zorice prosti. Ne sam očekaj nešto da što bih merio? Ej, mene Bruci kako bude prozivati, će veći bez ličnih frustracije. Ja Viljana! Koliko imaš piva? Imaš da mi pozajmiš jedno? Hvala. Te naše. Slušaj me, pre nego što dođe sledeći par... Kamera. Ja znam, htjela sam da ti dam nego... Htjela sam cijelo da ti pogledi. Htjela sam cijelo da ti gledam. Davo, htjela sam cijelo da ne. Aaaa!